Дороголарын эги сака сере информационный бир индикарга студия Алексей Семенов эле либен маңнай бүгүнгү сонумуз сүрүнчү аттан кылгастык. Жүкүскөлгө бес номерде УСТ-мин качайдыр узелы арыйдылар. Саңажылла Абрахан нек онна ухунеры билерге оту онна сылахы бере тәлтәлер мұңытур бәлімне болу ресиминен үлелектері. Бұйыл бұйыр сұлыспа, әтті үске олығын бұйхата. Бәхіс нөмірдәк УСТ-мен қачайдыр узелар иділар, бұ әбе кин корат инекулетігер олыс тоғыстық. Манна 2-тігінші кубометр ұқараллар емкастық, Ухаттар бары гидравлическа тургутуна аслар онна үлелерге бәлемнерін мәктелетлер. Манысырға узел аттығар химика бе бактериологическа комплекс тұтылуынна ол көметінен убару отынылықтара. Сантабын бұ ініне жүкізгай ғамандық ағыз УСТ-мен қашайдыр узеллар үлелі тұрбыттара, онын бұ әбек тоқсыз болар. Масштабный проект 715 миллион сыналақ. Водоузел бүтін инвест программанан тұтты бұд. Бұ водоузел білеген уже үлелі тұрар. Залак, ДСК, воинскай часть, онна бұ СВФУ аруендарын бартын надежный уынан білеген қатшияға. Саңанжылла Абрахынек онна ұғынры білдерге оту онна сылағы беретелітелер мұңыту бәлемне болуқтақтар. Етіндік сорудағы правительсі бірсідәтін бастығы сол беәтші Дмитрий Садовников суғал штабын яғаратты. Қайада түгенге үлі тоқты соқтағын мәжүйді. Якутск энергетерілте үлете бірді час, бірді мүніте тоқтатығына аралан ұқсал бола түйер. Жолин үс станциялақ бірді стресс сылағы оту берер кейінден атта. Онна ауын алтасыл анра өттігер тұрылды бұд. Түйеті сағын маңатор станция тігінетчі үлілен, Якутске корат сеттон дырғының қатшер. Манна өрюс ұудың химическай әттіктерінен растан қошуаларға ұргуппұттарын ити парам, улахан турбаларынан сылағы тұтар пуынларға тиер. Жоғылыр әкенне сетімдерінен салғы жиелерге тарқатылыр. Тон қалабур тағаджа минус чордан боллағана, бігі потребителдер бітігер боллағана, ағуын 2 градус көрдік ити берілдер. Антон халовар минус отут поллағана, уже хэтті 3 градус түйер, антупу полла хэтті 15 градус дейін, уже потребительден габарар. Антон туктар бұ барта контроленер, по нормативу халовар плюс-минус 3 градус, но бігенесі жосқай ғалғысты қағып, плюс-минус 1 градус. Станция үлетін диспетчердер түгірік суыққа кетейлер жоғыстуалылар, же от сылас боларғар сығаннақ атындағаны тәрілтілергем, күңгі үйдарға ипенлік жағаналар. Онуға саңа жыл бұра негар үйеріңі үрейбет, айданы тардыбатгына күске үлелек тәқтірін суал штаб бұннағар үйділар. Ордық Нерінгірі орионың иенгіра бүйелігер, ұс мая солнечнегір, оны тенге мәң қаңылас қоча балықтақ матта деребінелергер, оны ұсалдан маяғас бүйелігер болғымтоларын күйірделергер әттілер. Жолан әттіқайты бұ, дымны тұрбата тоңағына бар, оны кәкі бұ электрис өтінен абырғыне бәйтен сұрғын торауыт, абырғыне үлелей тұрар болады, әденіне бігі. Етінде қыра сақылар көрсеуіт, онында түні үлі дейілар өт. Олық жақ коммунальный қайыстыватығар ордық әппетіақ кем әргейдем. Оныға қаз бір үлейіт мұңытур қырағы болан, әбәйінің толырақтағын мұнияққа тоғылуан санаттылар. Екесірені Мосова, Иван Сарыкумов, Жүкүскай. Бұтарған тұмдығылар сағаланылар, коммунальный қайысты өлігеттергер 2 бүк әппетіне сонны түбік. Таттағы бұйылғы ұттық сезонығыр олары же от коммунальный қайыстыва отып бір қошолыная итінен қатшер. Тұрақтарыз Арсен Петров үлетін чағы сасырда әрдеттен сағаланар. Сығырыла қошолынайдығар күнге 2-те чоғу аналогиттерге құтан бәлемнер. Үш қошолға құтауын. Бізді бағын екі қатшы қолауыра түтті бестен келі. Атак, Құранақ құлла әтті ең келі. Бі бұл тұққа бұл келгі. Онда бұл тұққалан бағылы. Накапитен, қолычан ұрығын, масыналар келен құталарығар мәдәбі құттық. Онда Бияға қас қачол ба, тоғыз қачол ба? Ремонтный программа тұн өпсая бұтаттылығынден сүйіс ауығын алтта де
Халаска холбанна, онна плюс агыс тас дигерлерби холбаннулар. Устатта бир де эме многоквартирный де холбанна, Карбалаха ми холбанна, Хадекеттен аны расколовут эме холбанукта чычмаха победаңар тон ага кечендер. Оңгуллатырлар. Ахсас нөмерде Афанасий Харитонов атын сүгөр кочолуна 2 тыгынча 10 ага сылтан убага соттуктан чокко көн турар. Күөтөк чуга салген бар сүзчека вопсай уна кетак жерлери социалдык объекттери тинен качыр. Оператордор 12 дича сол буга сылжан үлөлилер. Антан блин үлөтөген, конечно, бу хачыгар кыяга чепчетей же. Гына матан кыжок топаттар нендилер эмес хаос. Нигенен үлөтө олорен хим бирип биндестек. Бартын карай дихнада бу халора уаттар. Тымныга күнгө үстө таханнар икиличас то чокоталдар бункерге бирин иш үчүк атна лахпут. Ондан там бу хылына бевидур костот бригас тахарар. Халора бу тымныларга хажылар өлөрөр готовнес иши булакта. Бу таракан тымныларга онна брахниктагы ухунре бирлерге кочолларга урата болгомто уруллар. Жокса паа качылар техника оттуга баарылар, сукканы эргичче аварийный слуспалар үлөлөрө күйрдүлөр. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Саха телевидение те, татта. Үле тахарыла буларга ана мыт национальны брейк быйыл кыттыспы тертелерге оңорун тахары 11 күндөтө. Бутуунан үле көчү күндүрдө тер компетенцияга регионнагы кийин салаячта Егор Петров бир канал бутерекнерде. Bu ahanda resulga nasionali breyka ufsa ağız terlilte kıtısta manı serge terlilte qaz bildi kiyite biremetin söpkattaran bulanan ülete übe bez birgen taksilaq bulbut. İstener mastırkaydır tan sağalan kursanı kötörü iti getiye. Etin niga rasulaga respublikaga alttan artıncattan tasıgıl ılısta. Kine barı sosialine söbülen tüersen jarıkta hülelak bolular. Алкурдук договор көмөтүнөн Ырхан Балыгыны атып эспиттер көмө карчыны ылдылар, сороктор, үлө булдулар анда бизнеске кийдилер. Айстып атерилер. Социалдык эсе беленге элбе коолак анда аякты хотта жан төрсөр. Маныха бейжелтин сагылырга анда кайстып аныңосторго бу султан 500 тынча берилер болу. Дорубиялар хачыкта жанырго анал программа кийбите бе жылларын тарыхынергер эми бу жон социалдык контракт баттастылар кинлер доходтора бир прожиточныйдан болбакка балтара прожиточныйдан көрдүбүт ол курдук урут холбура кинлер пенсияларга доходко кирен доходторунан капсыбат эбип болгактарына бу анал программанын капсар болдулар ол курдук бии короп бүтүдүтүнөн жордун социалдык контракт баттастылар пенсионерлерге эми анал программа кирери турар. Кинлер доходторун эми бир прожиточныйдан болбакка, балтара прожиточныйдан көрөр болобут. Республикадан анал байына жейкиттылактыргар оно чугас жондоргор тустак көмө салганнар ол курдук наука жогус академиятын ийинен сулуспалактар оголоро чептигирдер лагырга сынжанылар. Сүтбө күн устата кустук огол агыргар арасастак опса биогоного кирен этиканы чептигирдилер. Bu kem ustata oğullar aras terehinlerge konkurslarga, treninlerge, masterclasslarga sırıttılar. Onun tenge oğulları kıtta psikologlar, onunla atın spesialistler ülelerdiler. Vera Kıhıta Hitner bitinden manlı kabanlağ öyübül salganıya. Hontardan, Gornay'tan, Bülüt'ten, Jokuska Kurat'tan elbe o kalan kıtınna. Bu programlar barda tuğuk psikologiçiske trening, sosialni intelekt, onu onutağınan paznavatilini ötüger ulaşan üle ıtılınna. Bu kurduğu oğullar bir hikayel bax Jokuska Kurat'a bar muzeydarı, institutlarga hırttılar. Onunla lilağ jonları kıtta körüstüler. Onaqsız üye tördü onısınlargar hangalasılığın samayı rahsergar ihitseleniyete törüttemide. Дирин историялах нелек Иркутска Жакутска кораттар иккерлергер жан сырыта телегиттен сага ондан учу жана сергете бильгалтыгылергер сүнкөнөр оллах. Мастыкын учу келелок токтурунан үз браты Павловтар болалар. Тынча сетте үстөрдөнү сылака өлөнө бекытылынан Витемтен Жакутска гыдылы жам станцияларга олуктумуттар. Олоттан сүз баксыз станциянан ихит станцияда төрттөмүт. Вот, например, тоқ бар азбука Морзе тоға аппаратурата онна печатная машинка бар, ага. Бу бочкалар, например, деревянныйдар, селинг-селер. Би сетто 12 экспонат так бут. И все время эти юдейге болар МПК. Ол онна емшик тоту сторонан кытта бут постоянно. Тынчағы сөз тоған ағысылаққа екі қос қола қылдан
Üç klastak serkolunay prekotskoy skola tutuldu bud. İhit o skolata, kağınlas kuluhugar bir samika jağız o skolandan bolar. Bükünlerge süsürbe 5 yılın belide ete. Süsürbe 5 yıl tukar otan, kanesine bunda bege İhit mehelegin skolatıgar hüddağı dağ biyon sıladdatına, ağıtağın hüddağı bak, direkte dörülü lehidi uttara. Onunla atan, hoğruttan bu süsü bebes sol rukku otutuz sılad hıllar kemler yer tığınçağı süsü doğuğun ağız sıladdağı bilgi bu haqabı seriyel ürek dağını emine Sankt-Peterburg'tan, onunla Moskva'tan kelbeti kedi şutallar kelen hüddağı baş sular ürek arayını belbettir abit. Oskola iz tas ötte belli künganan oğullu büt, sanırdıllı büt. Oğullar baraksatları ırıstıngın ünkü karetin ılgıttar gıbılıkta etiler. Ondan ılgıttar İhit Oskolatın pedagogikçeske kelektivin öğrenekçileri, upusnikleri ititik istiğine ağırdı etiler, belak tuhaq tuttardılar. Uçutular bün, doktor bün, erdilek marım. Ben bugün hasta ırını latım, üçü baytık bilimi bit, iki yıbıt bıha. Men upusnik bün, üçü edik. Oskolunu bitirerek edildiğim. Bugün ağız uruaklar, pedagogikçeskei master-klasslar, oput atastıgılara, 120 lat istoriyi, lüdyak i dastijeniyakden dühünnak kinege sürekliniyte bolular. Uyban Yugurov, Söyder Tarahap, Sağatı Lidiniyte kanalı sıluha. Bısılga büyür sılus pahette hüskeyi olağın bühata. Bu tuğunan bugün bühatçı künüger ehitnerdiler. Bayılık salla bayımaygı minister sütetleri libite 33 yılın beletiğe. Ondan sağa sergiler 200 sürbekki avariyinay bühür baharına çastar oluqtan onturalılar. Manna uopsay ağı sanar tığınçattan taqsa kehike engelemen Respublika bütün barıtın qavan turan üleliler. Ol kurduk jonu uuttan uattan bühürlerin tahanan mummut jonu emye kördüller. Bir hikaye turbakın sürüyor katıhacağı bahar görülüyor. Onda örüller takına eğin ular tallar kelimler. Ular tallar. Evet er yine raz life faktörü tuttağı. Ota minus ki yine raz baharım ular hacağın kıpkırı mastamaya hatır bulana umular bakın. İtte takan umulara ağın ince okuduk. O senden bu ilaga kirem baramın benim tüm üstürek bütten emi astamım bu. Canı bu hıbı, canı ötüğünü onarıl bu tuttan emi isis bütten yürebi bula. Bu çağızka sonumu tedinlik. Görüşürüz.